Biyag ti tao. Barumanan nga episode ti mga ganyo ita, dito'y drama Biyag ti tao. Ngam sakbay na welcome back to my YouTube channel, Jen na Almoite Drama. Kayan makablawan maten da Aurora Vega, wen tangunan kan Nelson Benitez tita Santa Ilocos Sur. Kaya titayintay nga roden tenggen ti episode 363. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Sigurado ka kaditi desisyon mo, nga abroad rehina bakit? Saan ang ngagbaliw ti panunot mo? Dakkel agatad ti kasapulan tayo, para iti panagpaagas mo lakay. Adumat ti mabalin na pagtrabahuan iti lugar tayo. No dito'y lugar tayo ti pagtrabahuak, kurang titangdan ko a pagpaagas mo. Ay, anya pa'y nga ron ti maramitak no kasta ti planom. Sapay la ko mata maawatan naklakay. Para mutlaeng kan kaday ti nga aramidak. Diyak kayat ang mailumlum tayo iti utang. Asino nga ron ti mga sigaso ita anak ta? Nakasanitak ni nanang may papan iti day ta abanag. Pangasim ko mata suportaran nak iti planok. Kuna ti doktor, katnasken amasigod ti sakit mo. Pasensya kan bakit? Diyak nagayat ang tikastoy ka sa saad ko ita. Plano mo't kayam ni bakit mo taga abroad, Eldon, anak kaw. Kinasaritan na kidi na palabas ngal daw kay. Imbilin na kayo kanya. Wala, tay pilit na mo't tikayat na nanang. Para kano iti panagpaagas mo tiya adayo na. Para iti panagpaagas ko? Wano kayat nalaeng nga itarayan ti responsibilidad na dito balay. Ti responsibilidad na kada kami iti anak na. Saan mo't siguro akasta ti kapanunutan di asawam? Ay nananang, amok day tang style ta asawak. Anak ko, panunutom ko saan basta-basta ti sakit akimpetken ka. Dakkel agatad ti kasapulan para iti panagpaagas mo. Adumat ti pagtrabahuan dito, no kayat na. Makaurno nga dagos ti asawam, no ija abroad ti pagtrabahuan na. Pudno ka diti na ibaga ni tatang, nanang. Panawan da kami kano. Agtrabaho aklaang ijebalasiw taaw. Takasapulan tayo ti kwarta, anak ko. Awan ka diti pagtrabahuan nyo dito yung lugar tayo, nanang. Ado, ngambasit ti sweldok no dito iti pagtrabahuak. Kasapulan tayo ti kwarta para iti pagpaagas ti amam. Diyak nga da pumanaw ka, nanang. Kasanuak langan, nuwan ka. Para iti masakbayan ti pamilya tayo ti kastoy nga aramida, kanak ko. Nanang. Bantayam ni tatang muwan. Di ka madanagan. Agawid ak tumulaang no makaurnungak. Tapno adda pagpaagas ni tatang mo ket agimbagan. Nasurok lang makatawan ta dito abroad ngam ay na marigatan akon mare. No siya, saan ang mabalin nga agreklamo ak mare? No kasta, planom pa iti mangirin nyo iti kontrata mare? Huwag mare, para iti asawak. Ay, day ta nga agpayso tirigat na no adda masakit ang miyembro ti pamilya. Maanusak mat mare, tinapatag kat maagasan ti asawak. Biliba ka talaga ken ka, mare. Dakkel ti sakripisyong para iti asawam. Ipaw-pawit mo sapay amin asweldom kadakwada. Huwag mare, tapno agtultuloy ti panagpaagas nila kay ko. Uray awan maipundar mi, basta maagasan nila kay ko. Pakaragsaka kunday ta, mare. Alpasan ti kontrata day jay arhina jabro nanang. Di mo't lagawi doon. Di mo't ko na ang nag-renew iti kontrata na. Agraman umawag, di na pa'y maaramid. Busy lakit di dayja iti trabaho na, anak. Busy iti trabaho na? Wano busy iti sabali alalaki? Ay, saan man natila ibagbagamot. At daya pa managnag mo nga dalalaki di asawam. Amuyong, tayo asawa ti kumparing nanang. Naglalaki, kabayatan ti kaadana iya abroad.
Iso ang posible mo. Ang maaramid ni Regina, tikasta. Ay na, saan nga amin nga OFW kat kasta ta aramid na. Di ka pa'y kagyaman ta maanusan ni bakit mo titrabaho ija abroad. Tapno adala ang maipawit na pagpaagas mo. Diyak kasapulan da kita nga agas kas kada check up. Naglalaki mo ti asawak nanang. Ay di kag sasawi ti kasta, tawan pamanagnag mo nga aglalaki ja asawam. Hello, Reyna. Naimbag man tayo mawag ka. Kumusta kayon di talakay? Tanyat pa nagkunam. Naragsak kami ang mangururay ti panagawid mo. Di ka agungot alakay. Para mutlakan ka no apay adyak pa'y makaawid. Jak pa'y laagawid. Aging gaadi ka pa'y maagasan. Amumot. Awan dad dumaanam namaan tayo no diti sweldok laeng diti balasiw taaw. Sige nga, Rodan. Bye. Awanan, Jeric. Awanan plano ti inam nga gawid. Apay ka no, tatang? Addan sa bali a pamilya na ija abroad. Isuad di na kayatin ti agawid. No kasta? Insukat tatan ni nanang, tatang? Wan, isuad di mo naman ti panagawid ti inam. Apay ngay. Anya ka kade, Eldon. Di mo matpadaksan dya sawam di ta anak yu ah. Pudnumad kami nanang. Adda ti lalaki ni Regina. Isuad di nan kayat ti agawid. Isu nga inrenew naman ti kontrata na. Pangaasim, Eldon ah. Di mo dadaulan ni Regina iti anak yu. May mayaten ti kastoy nanang. Tapno ammo ni Jeric ter aramidan ti inana. Kasanon nuguraan na ti inana. Gapo kadagiti inuulbod nga ibagbagam kang kwa na. Marikriknak na anang. At dalalaki ni Regina ija abroad. Isu adinan kayat ti agawid. No syakti si ka tulungam kit di ti bagem. Tapno agimbag ka. Tapno makaawid mo tandya asawam. Di man kanunungan ti arami di manugang yo. Ada nga rod pamanagnag mo nga dalalaki na. Ay, di kidibilin ti doktor ti panunutam. Masapul ang masigod ang maagasan ti sakit mo. Tapno saan na kumaraw. Hello Mare, nakawag ka mat. Sikat inawagak, tadyak meten makontak ti asawak mare. Uray ni nanang, jak maawagan ti number na. Ay na talaga di mon makontak. Gaputa imbarsak nila kay mo ti cellphone nga usarenda. Anya? Ay na mo Mare, sang ka istorya nila kay mo nga dalalakim di ta abroad. Anya? Talagang awan tinagbaliwan ti asawak mare. Manu atawanin nga dak dito'y abroad. Gaputa kayat ko ang maagasan. Nung kastakit din ti panunutin na. Ti ko na ni nanang yu kanyak Mare. Saan ka nun nga agpapaagas nila kay mo? May si stress siguro na. Gapo iti panagat-atap na iti angin. Una yan ti asawak. Ay, kasano pa yun ngay amakuntak ko ida. No awan gaya mon cellphone da. No kwa syaklatan tawagan Mare. Ta padamagan kanto. Eldon, di kan sa magtumtumar iti agas mo anak ko. Saan nga agas ti kasapulak? Pangaasim ah. Ikam ko maiti importansya dagiti sakripisyo ni bakit mo ija abroad. Tapno mapaagasan na ka. Ay nananang. Mamin anumat nga ibagak kata kayo. Apamarang laang ni Regina dagita. Tapno saan kayo nga agatap? Saan nga itag nanayon kat adda ka mga sikasukan ka anak ko. Iso ang masapul nga gimbag ka. Tasyak ne kumapkapsutak meten. Uray ni bakit mo, mabambanog meten ija abroad dayjay. Basol ni nanang. No apay akim mapsut ni tatang lola. Ammom apok, agtrab-trabaho ti ina medya abroad. Tapno maagasan ni tatang mo. Nag-abroad ah. Tapno nawayaday ti lalaki na lola. Ah, ay sus, saan na pudno day ta? Awan lalaki jay inam. Adda. Dito timbangan ni tatang. Iso adjakon kaya't ang makita pa'y dito tao, lola. Aniya! Jerek, apok, mapangkaman itayan na anti malilya. Apay ka di lola. Saan mo nga agreeing ni tatang mo? Anya? Mapan ka itayan na time.
Ibagam nga awagan na ni nanang mau. Tano may pamuspusan na ti agawid. Pagawidan na pailang. Naragsak kayo, nanang. Awanan ni tatang. Nawaya kayo iti lalakim. Sana pud no dayta anak ko. Ni tatang mo lang tay ayatag. Awan lalaki. No saan nyo kumapinanawan ni tatang? Saan kumakimaro ti sakit na? Nagabrodak tapno maipaagas tayo ti amam. Dayta lang ti makagapo anak ko. Kitaan nyo man tinapasamak. Nakarkaro ang nagrigat ni tatang gapu itinaramid nyo. Pangaasim ko mama tadumgag ka kanya kanak ko. Ti ko na nilolam kanya. Kat saan at tinumtumar ni tatang mo dagiti agas na. Udno ka di. Wan tana-stress dinamuan na nga dati lalaki yung nanang. Mamin ano nga ibagak nga awan lalaki kanak ko. Saan apod no ti kasta nga ibagbaga ni tatang mo. Mare, adun atawon tinapalabas sipod na tay ti asawam. Nangasawa mo't ni Jeric nga anak mo. Kumustan ti panakilangan nakan ka? Saan nakapagan ano ti anak ko, Mare? Talagaan na imula iti panunot na asyak ti akim basol. Iti ipupusay ti amana. Mare. Dinadaal nakday di asawak iti anak mi. Ay, sabagay. Ubing pa'y ngamin ni Jeric idi, Mare. Ado pa ti di na maawatan idi. Adda madmadlaw ko ken ka, Jeric lakay. Oh, anya dayta? Sipod si Mang Putta dito'y balayo. Di mo kinasarsarita tinam. Awan mo trumba nga pagsaritaan mi. Agpudno ka man kanya. Aging ka kadit na, kat saan mo pa'y anapakawan tinam? No saan ang naglalaki idi nagabrod ni nanang. Amangan no si bibiyag pa iti amak ani ka. Nabayagan a panawon day jay lakay. Tsak to pulos malipatan, ti panagsangsangit idi ti amak. Nagasat ka latta, taaging gayit na, kat makitkitam latta ti inam. Saan nakas kanya? Ubingak pa'y laang idipim mo say dananang kantatang, gapo iti aksidente. Ani ka, nakitak ti rigat ni tatang, idi nagabrod ni nanang ko. Iso adi ka kumagsaw iti kasta. Taawan ti ammom iti napasamak iti kalabas. Agmerienda tapay nanang. Sa anak pa'y amabisin balasang ko. Aramanan nyo ti sandwich nga inaramid ko, no naimasmat laang. O, sagay sa tayo. Agyamanak nga rod balasang ko. Okay kayo kadilaang nanang? Tunggal makita kayo. Kat kasla naunag ti pampanunutin nyo. Pampanunutag lang tinapasamak. Iti pamilya abinukul mi iti dayt itatangyo. No saan siguro ang nagsakit dayt itatangyo. Saan nak ko maakagura ti anak ko. Ay, kinapudno na. Kanayon nga ibaga ni Jeric kanyak. Ada kayo kano ti makagapu ti ipupusay day di tatang. Gaputapat dyan na ang naglalaki ak idinagabrutak. Nga oray saan mat. Sipod pimusay ti amana. Saan akon anak ki asawa. Impamaysak ti atensyon ko kankwana. Ngam di naklat ta maawatan ti anak ko. Di mo't imbagakken ka. Adi ka umas asidag iti inak, ani ka. Nagmerienda, ken nagistorya kami laang lakay. Uray pa'y. Inton maakaran ka iti sakit na anay dumduma. Saan anasaya at tikas ta nga ibagbagang may papan iti inam. Ken ti kanayon mo nga ibaga kanyak apa naglalaki ni nanang. Awan kano kinapudno na dayta. Drama na lang day tamot Tapno masyan tayo kinkwana. Nupudno nga dalalaki ti inam idinagabrod. Apay nga rod asaan yun anak ki asawa apulos idipimusay ti amam. Alaman? Panunutom kumamot dayta, Jeric. Amo Mare, nagasatak unay iti manugang ko. Ay, Mare. Ay, katmayat, ah. Nasaya at kanyak ni Ani ka, Mare.
Sipod nagnaad ije balay. Nariknak ti pamatag ti maysa nga anak iti ina akas kanya. Ay kat nasaya at ano kas tamare. Madlaw mo't ngamin anasaya at tao di manugang mo. At least akat iso timang pumpun no iti pagkurkurangan di anak mo kan ka. Banag apagyamanak launay, mare. Apa yan, Jeric? Anya ti mapaspasamak kan ka? Nagkakapsutak, bakit? Kasladyak pa yun ka ba ilang ti bumangon? Manong aldawon anak kailad kalatad ita. Nasakit ti bagbagik. Anya nga tano agpa-check up kalaangan. Naurnungan akla siguro iti banog, bakit? Manong aldawon na kasta ka lakay. Medyo kimutong ka pa yan. Kabailak pa'y bakit? Awan rumbang nga pagdanagam. Kumusta ni Jerry, kanak ko? Saan ang makabangon, nanang? Nasakit ka no ti bakrang na. Kan kaslaki mutungan. Anya, alukuyom ti asawam anak ko. Masapul nga agpa-check up. Tapno ammo tayo no anyang agas ti ipatumar tayo kan kuana. Di namat kayat, nanang. Namin adun nga imbagak ti kastakan ko na. Alukuyom lata, anak ko. Tanusyak ti mangibaga. Amangan no ad-ad na adi na kayat. Anya ti imbaga dagiti doktor, anak ko. Adan-adag sa nasakit ti asawa, nanang. Anya? Tinawid na lakit di ti sakit day di tatang. Nakakaasim at ti anak ko. Dakkel agad ti kasapulan. Para iti pa nagpagas ni Jeric, nanang. Sana po no dahi tangay bagpagayo. Awan ti sakit ko. Pangasim, agkalma ka, Jeric. Diyak pa'y gayat ti matay. Adupay tarapap ko iti biyag. Patibkaram ti pakinakam mo. Ang mga nagkamali lang iti natuktalan. Adon a doktor tinang check up kan ka, Jeric. Kat agpapada timbagada sakit mo. Ngam di ka madanagan. Aramidak ti amin nakabailak. Tapno maagasan ka. Agabrodak no kasapulan. Anya? Ala, aramidam mati kasi tinaramid ti inakitamak. Di ka agpanunot iti negatibo lakay. Pangaasim. Kasanong arod, no saan ako namagasan? Adda ka asi ti Diyos. Patsak nga agimbag ka pa'y. Da kayo pa'y laang ti makaamo kan Jeric, nanang. Agan-anad ka ije abroad, anak ko. Di kay madanagan. Kanayo nakto ti umawag. Ay wanam mo ti salon at mo ijay. Wan, nanang. Mangan ka, tapno makatumar ka iti agas mo, anak ko. Tapno maragsakan ni ani ka, no makita na anapigsakan. Agyaman na kita na siya mga asikaso kanya, nanang. Rumbang lang asikasun ka, taanak kakit nga rod. Pasensya kayo, kadagiti dag, kasanay sa usawang ko, idi kada kayo, nanang. Di mon panunutan na ita. Tasaan ka aginura, anak ko. Sapay la kumata mapakawan nakmat. Gapo iti panang panaw ko kada kayo iti. Awan ti rumbang nga ikigdawan nyo iti pamakawan. Tasyak tinagbidot, nanang. Saan arumbang aginura? Ken pinabasol kayo iti pupusay deti tatang. Pakawanan dak ko, ma. Patpatgan kayo nga inak. Anak ko. Agyaman akta nang agakmananday takan ka. Nabayagan nga inililiw ko day balikas mo. Ubing ka pa ay idinaudi nga insawang mo day takanya. Patpatgan ka matunay, anak ko. Agyaman ak, nanang. Ikarig. Nagbalinak anatipker. Tulungak ti bagig. Tapno gimbaga katagos, nanang. O anak ko. Kat di mo liwayan ti agkararag. Tapat siya nga ada ka si ti Diyos. Iso ti mangagaskan ka, anak ko.
Aduan kada tayo, asatay lang maamiris dagiti bindot tayo, nga dapan nubo kapag dalanan tayo. Ngam di tay kuman urayan nga dadakas sa mapasamak, sa tay to ilintag, dagiti madi nga aramid tayo. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, dayta nga episode, wano pa kasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manen, Diyos tag ngina, ititunggal maysa.